Nyob zoo na, nyob zoo tsoom phooj ywg thiab cov saib sawv daws. Es hnub no twb yog hnub vas thib 28 lub 3 hlis ntuj xyoo 2021 lawm. Es hnub no kuj rov qab coj nej cov phooj ywg tsoom saib sawv daws los saib dab laug Tsa Lis los yog tij laug Tsa Lis nkawd lub tsev. Nkawd kuj muab ua tau tiav tiav lawm thiab yom. Es hnub no ces cov kwv lawv kuj los mus tha xim rau cov voos qhov rai na, cov voos qhov rai. Hnub no ces kuj los tha cov xim uas hoo phwb rau cov qhov rai no na. Ces nyob rau hnub tshiab tom ntej no ces kuj yuav pib los mus dhos cov voos qhov rai no. Es ntawm hnub no kuv coj nej sawv daws los saib nrog kuv saib thiab hais tias lawv tha xim zoo li cas yom. Cov no yeej puav leej yog tib co voos, tib co npas maib duj xwb na, zoo nkauj kawg nkaus li os. Ces hnub no kuj ua tas txhua txhua yam lawm ces lawv kuj los mus ntseg khoom thiab los mus tu tej khib nyiab tej rau dig ntawd. Ntawm no yog tus xaj na, tus xaj no yog ib tug nais xaj uas keej tshaj plaws ntawm uas cov tuaj ua ntawm lub qhov rooj no na, tab tom tha xim, xib xim rau cov npas pab tus. Zoo nkauj kawg kiag na, zoo nkauj tiag tiag li na. Maj mam xij li no xwb, yog hais tias koj uas sib kub kub ces yuav ua dab tsi zoo nkauj na. Maj mam ua li no xwb. Ntawm no yog xuas cav tshuab, xuas cav tshuab suab zoo xwb na. Yog uas xuas cav tshuab no yog leej twg tsis txawj ua no ces tsis txawj xij no ces nws yuav xij tau tuab tuab yom, tuab tuab ces kuj tsis zoo nkauj pes tsawg. Ntawm no yog ib tug xaj uas siab txias tshaj plaws na ntawm lawv pab pawg uas tuaj ua cov qhov rooj qhov rai no na. Lawv kuj yog kwv tij Hmoob, cov kwv tij Hmoob nyob rau sab Xais Nyab Npaus Lis tuaj. Hais txog kev ua qhov rooj qhov rai zoo nkauj ces lawv yeej ua laib zoo heev li na. Ntawm no yog lawv tab tom sau cov khib nyiab coj mus hlawv, ua tiav lawm ces lawv sau coj mus hlawv tag ces yuav los nyob na. Saum xab ob no ces kuj tiav tag lawm, lawv twb los tu huv si zoo li no na. Ces npaj tias yuav los mus txhuam me ntsis me ntsis xwb ces lawv los nyob lawm lauj. Ib xyoos tav ntuj no lawv kuj tau los nyob lawm tiag tiag na. Hoob ntawm no kuj tseem tsis tau tshem tej niag npab no thiab yom, tab sis twb muab cheb tawm tag los huv si lawm. Lub qhov rooj loj no ces hnub no yog vas xis lawm ces lawv tsis ua na. Coj nej los saib tus npawg los yog tus tij laug, tus no yog uas nyob rau sab Xais Nyab tuaj ua, tus hav maum cov qhov rooj qhov rai npas, yog cov ntoo na, ces nws ua du lug li. Ntawm nej pom nws dawb dawb no ces yog dawb lub cav, lub cav tias tsis tshua xaj pes tsawg lawm ces nws muab kho kom xaj xaj es ua kom tus tus na. Nws maj mam xeem kov zoo, maj mam xeem dhos ib daig zuj zus na. Keej tshaj plaws li, peb cov Hmoob es kuv pom tias keej kawg kiag li na. Es hnub no ces kuj hauj lwm kuj tiav ntau lawm thiab, ces uas cov npawg lawv kuj los mus kho tej niag qhov rooj qhov rai no thiab npaj tha xim tej no li. Hais txog xaj fais ces xaj fais twb ua tiav lawm, tshuav txoj niag xaim cab rau sab nraud nkaus xwb na. Na, sau tej niag nkev ntawv lauj, tej niag ntawv coj los mus hlawv pov tseg na. Ntau ntau tas zog ces muab hlawv pov tseg rau qhov tias swm swm thiab kom cov kwv lawv ob peb leeg tuaj na. Ntawm no yog uas Tsa Lis thiab niam Tsa Lis thiab cov kwv lawv nyob rau sab tom uas Kos Loos nkawd tod lawv tuaj tu na. Pib tuaj tu zawv, lawv yuav tau los nyob, Tsa Lis nkawd yuav tau los nyob lawm tiag tiag na. Muab sau, nkawd twb hlawv tau lub cub tawg no ces nkawd sau tuaj ces nkawd muab nchuav rau tod ces hlawv tod xwb na. Sab nram qab nram no kuj tshuav ib qho chaw dav kawg kiag, txaus ua hwj khua kawg na. Rov qab mus saib xaj qhov rooj qhov rai lawv thib, lawv kuv, ntawm no yog uas cob rau lawv thaiv na, thaiv rau daim npas pab tu na, daim npas xwb. Ua nyuaj kawg kiag na tsoom phooj ywg sawv daws na, tsoom saib sawv daws. Los mus txog rau thaum nab viaj tuv teej no ces nws nyuaj heev na, nyuaj heev li. Ho cov no yeej yog kwv tij Hmoob tag nrho xwb na, Hmoob nyob sab Xais Nyab tuaj na. Lawv hais txog nkas maib ces lawv kuj ua tau zoo kawg nkaus li lawm. Kuv tsuas pom tias lawv ua tau zoo li no xwb, yog tshaj qhov no tej zaum kuj tsis pom qab tias yuav tham li cas li thiab na. Tus hnav tsho txaij ntawm no ces yog tus hav maum cov qhov rooj qhov rai no ntag na. Kheeb mus ub no nws muaj txhua txhua yam yom, koj nyiam lub qhov rooj qhov rai nws zoo li cas, tshwj kiag cov uas toob teej pes lais xws li tias teb zaj teb yaj yuam los teb tej niag tsiaj txhu tej ntawd na yom, ces nws thiaj tsis ua xwb. Ho yog qhov li no xwb ces ua li cas los nws yeej ua tag nrho na. Es leej twg nyob rau sab teb chaws no, piv txwv tam sim no kuv nyob rau sab teb chaws Nplog, es nej ho nyiam ua no los nej ua cov qhov rooj qhov rai zoo li no los nej kuj txhob siab deb. Lawv ua kheeb cav ntau ntau yam na, lawv tshiav dub kawg nkaus na. Npaum nkaus li lawv tej hoo cav hoo nkas ua xwb na. Tab tom tshiav cov voos na, cov npas poob yiab cov no na. No xaj fais lawv ua lawv cov hauj lwm, lawv muab peb lub camp tsoo tawg tag li na, dawj ib daig zuj zus li lawm. Tam sim no ces nkawd nyom kom ua tab tom khawb tus kwj na, tus kwj qhov no yog khawb ua rau txoj xais fais, rau txoj xais fais na, txoj xais uas loj tshaj plaws tawm sab nraud los na, coj nej saib sab nraud no. Zoo na, nkawd khawb tob pab mam li 30 xees yom. Ces uas nkawd yuav rau xais nqis los mus rau, raws tus kwj no los mus rau tom tus ncej fais los mus rau lub koob tawj na. 30 los yog 40 xees ti ntawd ntag lawm, nkawd khawb tob qhov tob xwb na. Yog lub tsev tij laug Tsav Lis lub tsev los yog dab laug Tsav Lis lub tsev no kuj yog hais tias kej yog ib qho kej zoo kawg nkaus li na. Kuj zoo siab thiab ua tsaug ntau rau tsoom phooj ywg sawv daws uas nej kuj nyiam saib los yog hais tias kuj sib caum sib caum saib ua tsev. Tus laj kab qhov no tod tseem yuav muaj phem ua tshiab na, tseem yuav npuj thiab tseem yuav koj diam cij ua ncej xus. Yog li ntawd tsoom phooj ywg sawv daws, nej kuj txhob xav li cas thiab, es kuj tiv tas thiab.